Lisa. Lisa. Ay, sa ating mga Si Garrett. Tapos, sila rin. Ano rin si Tia Banding? ayun siya. Siya Banding. Ayun na ito. Nandito po. Naka-headphone. Sino? Katabi po ma'am ni Ilo Lamon po ma'am. Ay, sandali. Dalawa lang tayo sa Garrett. Po? Dalawa ulit kayo dyan. Dalawa po kami ma'am. Ginawa ba yan? Si Diwan dito, di ba? Opo. Akala ko na lang mascot. Ay tulo kami ma'am. Yung isa hindi clown. Si SpongeBob po ma'am. Kaya lang may jet lag pa po. Pagkat nagmawala pa siya? Di pa lumalabas ma'am. Mamaya pa. Tulog eh. Over. Yun lang. Yung sabi, nakakalasin mo naman ako? Opo ma'am. Napapaninig na mapakinggan po kayo sa DCMM Radio Patrol Manila. Sa Israita. Sa Israita. Hindi, ganito maulitin ko yun ha. Sige ma'am. Ulitin niyo lang po ma'am. Malalod eh. Kuya, lahat, kasi papasok na ako eh. Sige po ma'am. Naka-uniform na ako. Lahat ng mga tumulong sa birthday ni Baby. Si Ate Sen na baka hindi ko namin yung card dyan. Si Ate Sen. Si Abaldi Orteg. Sana nandiyan si Bundo. Sana na si Party yung video. Si Ate Milda siya yung pinakasit. Master chef siya. Ngayon sa birthday ni Baby. Kaya kung masarap siya ang gawa niya ni Ate Milda. Kaya na kaming buo na gawa na sa restaurant. Salamat din si Ate Ethel Palakatun. At especially yung kapatid kong lalaki nandyan. Nandito ma'am. Nandito. Kuya Obed. Nandyan si Kuya Obed. Tutongit. Nagtutongit. Wala sa may magagawin yung mag-tongit at manghuli ng isda. Yan lang. Ibigay si Kuya Obed. Yan Kuya, salamat. Okay lang nandyan ka. Nag-aral lang si Bibi, bigyan kita ng motor. Ikaw na lang, wala din si Bibi rin. Kaya sana, wala naman sa pagpawin sa birthday ni Baby at sa birthday ni Rita. Especially din sa birthday ng anak ko, sana good health. And then, Mapahinggit hapon. sana yun lang, wala ibang lumaki ng mabait at yung na mama niya, alaga sa kanya. Pasensya na lang, pasensya minsan ako na high blood. Kasi nga, nalayaw na ako sa kanila. Si Ate J, ayoko na umiyak. Ate J, salamat Ate J, pag-alaga si Titi Ray. Siguro na yan siya dyan ako. 3 years si Baby. Kailan ma'am? Kailan? At makikita na rin ko, makikita ko na rin yung dalawang Sa person. Israel ma'am. Sa Israel. Sa akin yung Ivan. Tapos si Mama, sa mama namin, si Mama, nagpapasalamat ako na tapo kami, hindi na kami pinabigay. At ngayon, may bibigyan rin naman siya. So, kaya alam ko, di kami niya naminig. So, kasi may baby, galit na siya dyan. So, ikaw na mamamahal sa lahat-lahat dyan. Alam mo naman, minsan, hindi okay. Pero minsan, okay na magkaroon ka na lahat. So, enjoy and celebrate your birthday. Ayun lang, ikaw nang bahala si baby. Ground. Ma'am, kayo na po daw bahala sa baby niya. Kausapin daw po kayo ma'am. Mama mo po. Mama mo po. Manalig ka na po ma'am. Private na. Private pa lang. Okay mga kaibigan, napakinggan po natin si Mama. Ganun po Sulaiman. Yung mga hindi nakakapaglaro. Taas ang kamay. Kailangan ko ng 8 bata, 4 na babae, 4 na lalaki. Mayroon 3 girls. Sali ka? Isa pang girl, 4 pang boys. Halika na ka, Violet.
Hoy, ayun, yung naka-green. We have naka-green, hindi naka-green. Halika kayo dito, boys. Ayan. Ayan, kukuha tayo si B1 dito, hiramin natin. Hindi taliglig. Atras tayo ng konti dyan, Bibe. Hindi. Atras natin ito ng konti. Kuha ko? Pwede. Dito ka? Ito. Dito ka? Ito. Dito ka sa sulong ng gabyo. Ayan. Ngayon, atras kayo, girls. Girls, atras kayo. Ayan, atras pa. Rika, baby. Atras ka. Ngayon, atubang kayo dito. Ayan, pogi. Ayan, atras kang kaunti. Ayan. Yung girls, bibigyan natin ng pink balloon. Ang boys ay yellow balloon. Kaya nag-extend nyo lang yung kamay nyo ganyan. Okay, ha? Tapos, ilalagay ang isang kamay sa baywang. Maglalakad kayo papunta roon. And then, iikot kayo doon sa Bananas in Pajamas Brothers, okay? And then, pagbalik nyo dito, ibibigay nyo sa inyong ka-teammates. Dito, papuputokin nyo yung balloon sa maunang grupo. Sila ang mananalo ng bonggang-bonggang-bongga. Naman, game na! Game na! Wala pa! Game na ba kayo? Kayo, game na ba kayo? Yeah. Wala yung kamay, dapat may ganun. Game na, game na! Game na ba kayo? Nine, seven, six, eight. Okay, ibilang tayo. Medaya, medaya. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Pasa. Dali. Sabay. Dali. Ayan, dapat hindi na kamuta yung bibig, ha? Ayan, dapat makakipot yung bibig. Makakipot. Wala patawa. We have a winner! Sino ating winners? Sino ang ating winners? Tapos, ikot kayo dito. Dito kayo, please. Ikot kayo dito. And dito na. Bibigyan pa kita? Ikaw na magbibigay. Halika dito. Ikaw na magbibigay. Ayan. Yan! Halika dito. Isa-isa lang. Ayan. Ano masasabi mo? Ano masabi mo, Rika? Ang pinanood nyo sa ABS-CBN kanina, si SpongeBob. Sino pa ang kilala niyong character si SpongeBob? SquarePants. Very good. SquarePants. Sino pa? Ito, hula niyo kung sino to. SpongeBob. Si Patrick ito. Ay, nako. Squidward! Squidward, ito naman. Welcome, SpongeBob! SpongeBob SquarePants! Palakpakan! Ito yung music daw ba yun? Nine, seven, six. Maglalaro tayo kasama si SpongeBob. Sweetest in your life.
Guys ba? Wala akong makamay dyan. Okay, yan. Tabi muna natin ito ng konti kuya. Alasahin muna natin. Mag-blow muna tayo ng birthday. Sino yun? Taga doon. Ito na ha. Sabay-sabay tayong mag-blow. Ito. Yan. Yan. Dito. Okay, tama na. Dito lang. Sabay mag-blow. Opo, si Ate May to. Bibilang muna kami ng tatlo. Huwag muna. Teka muna. Happy birthday song. 1, 2, 3. Sabay palakpak. Palakpak muna. Wag muna. Palakpak. Happy birthday to Di pa, di pa. birthday. Happy birthday to you. Hindi mo si Ate May Hindi mo babasa. Okay, count 1, 2, 3. 1, 2, 3. Blow! Alright, once again, happy birthday, Rainer Ricame! Ayan, may you have many more birthdays to come para marami kaming rocket. Sa malakas sa palakpakan! Ayan. Thank you very much. You may go back to your seat. Unan lang yan, unan. Hawak na doon, no? Hindi yan gumagalaw. Bakaw yan dyan, nakatayo. O, taga-taraka. Hello! Abuludo. Tan, 5-5. O, 5-5. Pag DSLR, 20. 5-5. Pag sa Joseph Picture, 5. For you is so Girl, me why you hold me like a clothespin. I make your breast stand up, I make your ass swing. My girl, just gimme, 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 gimme. My girl, just gimme, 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 gimme. Me a pum pum God, me na sky God, me na ground God. Me love God, 'cause me love pussy bad. God, me come on, woman drive man mad. Come make me take you on a pum pum chat. Girl from Trinidad and Baghdad, from is that a bad and girl from Mossad. Enough man now, no girl why them sad. Them here you get bun, that's why them glad. Film girl you a slapper, have a boom flicker. Rock chick star, you use a chicken chopper. And if you never stand firm in a two, you with a spitter. Bad man DJ, and a singer like Caesar. Straight out road, she say oh Mr. Bizarre. Ready start road, she don't know where me gear. She never know a long time me a look her from the first year when me see her. My girl, gimme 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 Zaga. Gimme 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 gimme. My girl just gimme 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 gimme. And when the door close, nothing on the talking. Me want your dress come off, start the whining. Come me want you hold me like a clothespin. I make your breast stand up, I make your arms
swing. My girl just wine pon the edge like you a Madman. For your flick it in, girl, hold it with your hand. Do the robot like you a Megatron. Baby, you want, girl, here comes one. Girl, I reel up like Dixie King song. Samantha say, Susie go say, Rosie go say, Beanie Man a one wine stallion. Them take part 2, girl, give me part 1 and gimme, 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 my girl, just gimme, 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 gimme. Girl, me want you open like a clothespin. I make your breath stand up, I make your arms swing. Girl, me want you open like a clothespin. I make your breath stand up, I make your arms swing. My girl, just gimme, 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 my girl, just gimme, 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 귀요미 초코머핀 조각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 내끼 성